Já, Reynir, þú ert mættur til Vínar, hvernig líst þér á so far? Já, þetta búið að vera mjög skemmtilegt, þó að náttúrulega maður hafi ekki verið sáttur og ánægður í gærkvöldi. En maður jafnar sig á því, það hérna, er fleiri keppnir eftir, eða sem sagt náttúrulega dómarrennsliði bara núna í kvöld og síðan náttúrulega úrslitin á morgun. Og spennan í hámarki hver vinnur. Hvað heldur þú? Ég trúi ennþá að það veri Ítalía, en ég náttúrulega veit ekki neitt. En það svona fjögur lönd sem ég tel að svona, hafi möguleika á því. Já, ég held að Ítalía vinni, en svona, aðal samkeppnin verður frá Svíþjóð, Rússlandi og Ástralíu held ég. Síðan banka nokkur löndarna á eins og Eistland, Noregur jafnvel, Ísrael, Serbía. Þetta svona þau lönd sem ég til hafa mest að sjensa á að fara þarna. En það getur náttúrulega margt gerst og stemmingin, hún náttúrulega kemur í ljós á morgun og það hafa náttúrulega oft orðið óvænt úrslit í keppninni, þannig að við veitum, það bara kemur í ljós. En er ekkert svona land sem að geti komið rosalega óvart? Jú, sko ég veit nefnilega ekki alveg með Lettland. Við náttúrulega spáðum Lettlandi ekki áfram í alla leiðþáttunum, en nú eru þau komin í úrslit og hérna, og já, ég meina sumum finnst hún syngja rosalega vel og öðrum finnst það kannski ekki alveg. Þetta er erfitt lag og það er svona, þetta er lag sem verður svona annarkvort bara í 2005. eða 7. sæti eða jafnvel inn á topp 5, þannig að topp 7 cirka. Þannig að það er svona kannski svartasti hesturinn þarna. Síðan myndi ég segja að Serbía væri svartur hestur. Fólk átti kannski ekki alveg vona á að hún kemist áfram, en hún blastaði höllina á þriðjudagskvöldið og það var alveg klárt hver átti hérna áhorfendurna í salnum. Það var Serbía, sko. En hvort það skili sér til áhorfenda heima í stofu og þeir taki upp símann, það kemur í ljós. En hvað með íslenska framlagið? Hvernig fannst þið það sjálfur? Þú varst nú í salnum. Já, mér fannst hún bara standa sig vel. Ég heyrði ekki þessa hljóðtruflanir eða það að hún væri eitthvað ekki á réttu nótum hérna í salnum. Og það hérna hefur verið eins og þriðjudagskvöldið las maður það að margir hefur verið að tala að hljóðið hefði ekki verið gott eða margir hefði verið falskir. Það heyrðist ekki í salnum, sko. En maður sá að sem er ótti í vandræðu með hérna með mónitoruna í eyrunum, þannig að kannski er eitthvað í kerfinu, en ég það heyrðist ekki í salnum allavega.